And the Roman soldiers laughed as they saw the prisoner stumble. He did not revile them back, and wondering I asked, who was this man so humble? And the woman by my side choked on her reply as she struggled not to weep. Tears poured down her cheeks, her heart breaking as she cried. Oh Lord, my Redeemer, Thou hast done so much for me. Oh Lord, my Redeemer, all my love I give to Thee. Then the crowd went pushing on, and I felt compelled to follow. I knew that they were wrong, how they mocked them all along. Suddenly my heart fell hollow, for they nailed him to a tree on a hill called Calvary. As I stood there filled with wonder, the heavens roared with thunder, and again I heard this plea. Oh Lord, my Redeemer, Thou hast done so much for me. Oh Lord, my Redeemer, all my love I give to Thee. I could not forget His face as I wander from that place, with the questions ever burning. I put myself to learning, and each answer came with grace. And I knelt in earnest prayer, and His memory still there. And the more that I'd inquire, the harder burned the fire. I found joy beyond compare. And the day turned into 3. Morning found me in a garden. The gentle April breeze returned me to my knees, pleading for a pardon. And I can't say when or why. He opened up my eyes. His feet were there before me, His hands were open o'er me, and His face I recognize. Oh Lord, my Redeemer,
All my love I give to thee, oh Lord, oh Lord, ooh, my Lord.
na musu mai se angel o le o tau no mai le va'a mai au no mai fa aus ia ele se me foi ele se me le foi fa tali o le mea le la tu fa mai le fa ausi tau tali ai la matraino tatu por kalama. There is peace in Christ when we learn of Him. Feel the love He felt for us when He bore our sins. Listen to His words, let them come alive. If we know Him as He is, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. There is peace in Christ when we walk with Him through the streets of Galilee to Jerusalem. Mend the broken hearts, dry the tear-filled eyes. When we live the way He lived, there is peace in Christ. Gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, There is peace in Christ. Ia, mau lolo fa o le ala utano e fa manuia le iona talia lola i o le tio tai au. Lo mātou te malangi, mātou whaftai ro fio, whaftai o whamunianga i te mātou te totas. Nei teimi te malangi mātou tau, i alofa whamunia me ai o fuatino la mātou talia nei tai au, i alofa whamunia wā se whasiringa mālosi, i mātou whawhanga nei aso. Mātou taro lea, subscribe. Amen. And the Roman soldiers laughed as they saw the prisoner stumble. He did not revile them back, and wondering I asked, who was this man so humble? And the woman by my side choked on a reply as she struggled not to weep. Tears flowed down her cheeks, her heart breaking as she cried. Oh Lord, my Redeemer, Thou hast done so much for me. Oh Lord, my Redeemer, all my love I give
compelled to follow. I knew that they were wrong. They mocked them all along. Suddenly my heart fell hollow. For they nailed him to a tree on a hill called Calvary. As I stood there filled with wonder, the heavens roared with thunder, and again I heard this plea. Oh Lord, my Redeemer, Thou hast done so much for me. Oh Lord, my Redeemer, all my love I give to Thee. I cannot forget His face as I wander from that place with the questions ever burning. I put myself to learning, and each answer came with grace. And I knelt in earnest prayer, and His memory still there. And the more that I'd inquire, the harder burned the fire. I found joy beyond compare. And the crowd went pushing on, and I felt compelled to follow. I knew that they were wrong. They mocked them all along. Suddenly my heart fell hollow. For they nailed him to a tree on a hill called Calvary. As I stood there filled with wonder, the heavens roared with thunder, and again I heard this plea. Oh Lord, my Redeemer, Thou hast done so much for me. Oh Lord, my Redeemer, all my love I give to Thee. I cannot forget His face as I wander from that place with the questions ever burning. I put myself to learning, and each answer came with grace. And I knelt in earnest prayer, and His memory still there. And the more that I'd inquire, the harder burned the fire. I found joy beyond compare. And the day turned into 3. Morning found me in a garden. The gentle April breeze returned me to my knees, pleading for a pardon. And the cancer went away.
Every day I kneel to pray and tell Him reverently, so reverently. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee, how great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee, how great thou art, how great thou art. Most gracious Lord, O te tatonu o mai le tulai a matai le nei proklama. O te tulai atu lau awa mar whaaloalo. O te taitai nai le nei proklama. O le family service e whaasino le tina ia Toaimau, Tipa, Siva. Ia o au o talo Ashton Siva. Ile o te whaawhelua ia tuai i wō a inga ma e masani o mwhaion tātou whaatasi ai nei. Tai tonu o whaavonoa lava o tō taimi i whiau mga luenga. Taluai lea nganga alofa e tina lea. E lea mataino tātou porkalama. O lea mōmō tātou vi whaatasi. E vi inga e Pitusu Mariva. Te talo whaalilo. O le talo a mata. Ala watu le uso ia Daniel Tapusoa. Na te whongaina le talo a mata o Tapiano. O le tofine ia Moetai Tipa. O te tulai mai lea whawau tātou kakalama.
mātou te mai langi. O mātou a whanga poto I whao lo malu. O mātou si atu vi inga ma le whaafatai I lo fio. O na lo lofa ma lo wanga lei. Ma whailea o mātou whaatasi e ni la loi lo malu. E o le mawina te saunginga so mātou tina. Mātou te whaafatai. O no pui puinga mo lo tau singa ya te mātou po na po. Leo mo whai o mātou au lia mai nei tai au fou. Whao popo i aso so mātou wola. Mā te tau sanga leo nganga o lo fio. I whapenana I whaatasi. Ya te mātou. A mātou mun mawina I sa nginga so mātou tina. I whamanuia le whapotopotonga. Whamangalo I mātou se. I le suafara pelo e se ke viso. Amen. Mo le atu langa whaftai, whaangai no tō si whonga marie, I le langina o tātou pese a mata, ngata I lea le uso I a tapsoa, mo le talo, o se mea o pa ui e tea, ia, mene mana I a mo prokalama o a inga, I le oiloa apo o ai sea o ai sa, e pule lava le o taitai, e whai lo atu, lo tātou whaatasi, ma tua ngane a sio tina, tō whai a Toaimau Tipa, ia Martina matua ia taputailo. Ia, ma siona uso, ia se lema, tau karo, malanga mamau mai lava ni whaiontas whaatasi le nei tai au. Ia, staimi o ilumo an mawale se awanoa e mole mau ai o uso a stua ngane a sio mātou tina, winga foi la tō mawhtanga. O le whasolonga tātou prokalama, o le vaenga o moli mau. La o tō whaafonga I moli mau o whanau, Toaimau, ia, ma motu nuu, si meti Siva. La tō whaafonga o moli mau, leuso ia e sau lilo, ia na whaasolo mailea ia o le ui, o lau woi, Siva, mai whala. Ia no so mai la ia leo tapuwa, kinwin, mau. Mun muli mai tua Amelia Denise tapusoa. Ia so la ia o matou matua ia siau ula, Diana Chatnell. Ia le ia le sau tangata mwhamatala le winga o le ngoa. Ia malama ai le tātou palaputonga. Moli mau le mea tonu, a wā o le. Moli mau whai, ia o sio nei tangata, AUVA'A, ia o talo, le loto maulalo, ia mionga o tangata, lo whai te ia lea, so mle asu, Ashton Siva. A maea o mātou moli mau, o tō whaafonga la ia lea o se pese, moli ai o mātou lo whaanga si o mātou tina. A maea le mātou pese. Ono le awanoa la ia le maua, e tua ngane mauso o mātou tina o le mō la tō moli mau. Ia, a maea moli mau o uso matua ngane tina o na tatala lea o le awanoa mo moli mau o le awhia. Ia watu pea le whalatalata atu pea ia, ma naia lava le 3 minute. Ia ale ai, ia pule lava oi. Ia o se whalatalata atu nā tai nei tai au. Ia, moli mau ale ainga. Tawhitai. Talofa le apa ia malos. Mua ona o fatulou le suma sunga e kopo. Mai se o lato soani. Tanale le alalta mai o ainga ngalua. Awale mol mawina o le toi aso tina yato ai mau.
O le a whangatonu ia le iwhia maina i le mamafutanga fo i Malitina. O le a watu ia le whataita inga le PSiri o le whaino fie. E whamatala atu ai le taimi na mamafuta ai fo i. O au o se ulu matua i tono na mato ainga. Na mamafuta mai Malitina. A o onga uma ia ngai o Taiana. O le uso ia kalonga. Kiwini i ngau kai elementary dei Pavaya. O se tina e whaangalonga tau na winga. E fi nau moi mātou. Taimi o seminare o taimi mātou te o mai le lotu. Ia o pei o ia lava e whaangoe mātou tai au uma lava. Ai mai se ia vanga ia la onga te mio onga e lim fai ona manga onga ia misil la to mai seminar. Ina ua o tu ua mak tu a inga ma o fai poi po atu. Il general ai tu. Ia e peo ina na motusi ai ma maftanga. Ai lim fai lava ona e mati talanoa ai telefoni, ai mese o runa Facebook. E le misia ia le mafutanga Malitina ona o le taumawhainga mai si matu a inga. Matu o si a inga tau tia. Tele o taimi. Uno wa ilawa tinga. Whainga tonga hala au. Whainga mako make ki luma le whale. Whaakau e mako la au, o ngā ole mga o lawa e. Au ane i whalolo pe o ane isu e atu se tupe i seisi a inga. Tau mawhainga mai o a onga, ale uso i a talo ma tua whawhini. O te whawhetai e ana ia ua alu, ua uma na ia saunia, mea mora na whanau. O te mori mau atu e moni tala le, i o vai inga. Ai le ma fai lava ona te ese ai lo te tonu tala le moni ne Yesu Kristo ai la tu lava no si matu ainga va tai lava. Good morning. The passing of a mother is an immeasurable loss. With a heavy heart, I too want to share about Mom Toaimau, Tipa, Siva, and her unconditional love. I met her through Lilo when I was only 16. I was very nervous the first time I met her, but what I remember most was her gentle smile, her strength, and her warm hospitality. She was an incredible woman. She taught us the true meaning of family. That through God, nothing is impossible. Creating a home built on love and sacrifice where family wasn't just about blood, but an unbreakable bond. No matter the situation, she was always there for us, for Lilo, me, and my kids when we needed help. The love she gave is a gift that we would always carry with us. Yeah, Mom, rest in love. We love you. And we would always cherish the moments we had with you. Thank you. Ele I tuoi mātou li whamarurua tuai. Olo wawhinge maktua lea. O whira, o whiri, o kāwika, o le atapte kengere le ralu le mis, ka wanga mis. Ia ai mo lei, mara ui lea, o lala ai. Ia whamanuia te lea tua i le tau sau nina tina whaftai.
le malo le ofia talofa. Whaftai mai whatalofa. Ia, o te whaftai le nea wanoa ma whaiona. Tuna mai whaasoa toi fo le mama whatanga ma shotina. E le tuna atu le moni mau. E fia whailo atu whailo ne tangata. O au la woi Siva mai whala. O au o le pepe. Ko le wii a Toaimau ma simeti Siva. Nea e ro se wii wha mamau oa. O au whaipoipo nei a Don mai whala. Tele o ngā sa pena ana o wao ina mai shop tina. O te loa o lo tina. She was more than just a mom to us. She was a teacher, lo whaia o ngā mua mua, a friend, a quiet warrior, and a faithful disciple of Jesus Christ. O lea o te whimena ai whaasoa atu ai ni awa o ngā se tolu. Sa oa o ina mai mama whatanga ma shop tina. Le sona mua mua o le ngā lue whaatasi, working together. A o le tutupu wai, a o ngā i le Pawai Elementary School. So it's te mi lawe tu o mai matoa o ngā. O sa vali mai o pasi mai le whale anti Selema. O te vai mamaho mai ia, o le ka upe aku le ka ngā mea shimako ainga si tulo. O le o whaka upe aku shok ki ngā le ka ngā mea. A o ka ungu aku mako whale. O le fui nguki aku shok ka maa le mako ka ngā mea. Or isi keimi e vice versa. E ka upe lo ka maa mako ka ngā mea. E nguki aku lo ki ngā si tulo la. What stood out to me was that they always worked together. All the chores that you might assume my mom couldn't do, she did them. And all the tasks you'd think were only for a mom, my dad did too. They showed me that marriage is about partnership. It's about being side by side, carrying the load together. That's the example they gave us as children. Whether it was housework, raising us, or facing life struggles, they did it together. And that's a lesson I'll carry for the rest of my life, working as one. Le sonolono luam, or quiet service and humility. Another lesson my mom taught me was to serve quietly and never seek praise. Ele se quote, fapiam, awane iloa ilo witu angavale lo lima. Do not let your left hand know what your right hand is doing. And that's how my mom lived. She never bragged about what she did for others. She never drew attention to herself. Even the stories of her sacrifices, her strength, and even her battles, we only learned about them later. Ekelo isi stories fusoanga shokinga kiri ele iloanga mako e mako iloanga muli me mako so. She just lived with quiet dignity. She also taught us to never complain while doing chores. If you're serving, you do it with a willing heart. No noise, no complaint, just service. That is something that will always stay with me. Male sona munmuli, a mother's love. The greatest lesson of all was my mother's love. O te manatua a o le kiki. E masangi la hoka munmuli me alwe ia lo usa matua o kenwin. E ila le temi. Ngā māua e awhi, mako neighbors or mako I whakasi ma princess, ma yumia, mako le ewa luma le
Lao lolo fi malako tree house. Kau pia fa maya ya yu bia makiwingi se au ka muni maya ole yama ole o vanga maku ale mafai al of ya le ka muni ya I wanga maku woe ilunga tree house o pa o mai ka lo ya le fia ka or fia ka muli vanga maku inga o pa o nga no lima o fefia ke fasil kinga no sa wala ye fat fiso songi me ilo usuma ko fa ape alunga kas ke mi ngale fa ulis ba ko fa malu ngalis fa malu e fa mawalu ngal mako ngoi fa ape ale yo alunga mako fa malu ai la wo ke mi le tener o fong o me lo kinga ya mako akulo e fe mako me ai o fio ala islo mako fa akali me ala o kili ila ke ala ya sa oi wow I'm a shocking only struggle. I was expecting a punishment, like Saulo Fasia, but she didn't. She didn't get angry. Instead, she showed compassion. She took me straight to the hospital and even used her own savings to pay for a taxi to get me there. That day, I saw firsthand the kind of love that only a mother has. It's patient, it's forgiving, and it's willing to sacrifice anything for her children's well-being. Her fight and her faith, on top of all this, my mom was a fighter. For more than 10 years, she lived with rheumatoid arthritis and breast cancer. That alone could have made life so difficult. But she never once complained. She never made things harder for us as her children. She never asked, why me? Instead, she endured with faith, with humility, and with grace. She was also a true disciple of Jesus Christ. She served faithfully in her church callings, whether it was as a primary teacher, a Relief Society president, or even just in her everyday example. She showed us that faith is not just something you talk about, it's something you live, even through pain and hardship. Because of my mom's example, I know the importance of working together, of serving quietly, and of showing love. O te iloa e whaawainga. O te iloa e whaawainga. O te iloa o le au te wailo tina. Te whena ni one mom. Ele só esquece. Amen. Ia e whaatalo whaatu I le, pa ia malo le tatu o fia le ni fo I tu lao tai au. Ia o nā o umaona, whai atu my introductions, ia o a Don mai whala, ia o tō lua au le lei lava o ta mai tai au le lei le o la woi, le whatua umatu lana mo le mau. Ia o te whaatai o no se ava no, whaapea o no maua. Ia e whaasoa tu ai fōi, ia ni manatu fōi e tūsai fōi, mai matu mawhtanga, masu matu tina. Ia, o le vaenga mua lava na fia whaasoa atu. I le tausanga lua festival malfitu na amata I le maa whaamasaninga ma la woi. Ia, ina uasiasi atu I le latu whaile se tasi asu sae whai se matu o toa nai. Ia, o le vaenga mua lava na whaamanatu mai ia e talo ia ngata fo ilea nisi fo I uso la woi. Fe mai. Our mom is our everything. And so if you decide to come into this family and you love on Lawoy, you need to love and understand that her mother comes first. Yeah. No malam lama lava.
I understood that. And so se taimi lava lai ma na o mi ai laui. I knew that was her priority. It's the least that I could do to show my love for our mom. So sanga luafes kumalbalu ya na mafai poi poi ya ma malanga tu loe fa mau tu ile stetele o Utah. Ya o te lo oaso uma te le o taimi misia mai lava ela woi e shontina ya malona ainga. Ya o te mana tuaina na mawale bala au ile tausanga luafe lua tasi. Emergency call, something with mom. It taimi na koviti. We were worried. We didn't know how Laway was going to come home because borders were closed. At Faftaila by the Lofo Leli Isapa Peona Favanoina, Lealem Fayona, for Imahila Wea Mafuta Mashontinal and Hatosanga. Ya, Tosanga Lente Luafe Luas Rumalfa. Ya, Umato for Imai, Mawalava Musmusunga Melanganga Leli. E mana o mion toe fo I mai ainga mana o mion toe fo I mai la we fa se tau singa shontina o te whaftai lava o na lea musmusunga lea na maua e la we an extra year a o te loilopo mana tue la we. A year ago in October she moved home officially, and so a year later here we are. So it's whaftai lava I le lofo le li whaftai o na mea lofo taimi. So grateful for the gift of time that has allowed us to be with our mom. Yeah. Se fa so va ve tu lava ni au onga fa se tolu na o maua mai tina le ainga. Ia o vainga mua. Le lofa I lana whanau. E le mawhaiona fi manao tina la ainga va ai meo tinga aina lana whanau. Te mana tuaina se tasi o a fiafia no fai so ma tomalo longa I a o asiasi atu te mal ainga matina la inga ma to te mafuta mo sina taimi Utah. Ya no oso fo I le te mai lava tina la ainga level olpo fang atu te mal ainga. Ya ona ma rush mai le mala wai ma tio mai po le ase me mana o mi ele so swan. Ai ma tio mai ma to I va ai atu lava mo to I tinga ina lava lona mai. Ai le ai ma se whaapea mai. O lai tinga ina ia. E whai atu lava o le ala val au mai talo, val au mai ken wene whamele ai. Au whapole ina lau whanau. O inano I loa ai. Le alofa lo matua I lana whanau. E le mi whima na o I whaatinga ina sisi. O whai atu ai le ala val au ta val whalmai. Ai whamei le ai. Ia manisi lava o tele o whaateita inga. Ia o le sona lona lua pēna whaasoa atu la woi. Ia o te loa o le ono sai. Ono sai I ona mai. Ono sai I ona tinga. Le maa whale na Utah o te loa le o mai tau nisi fo I o whaatasi mai. Ia e pata ta avale I lalo. Ia e whai a stairs I alu I lunga. Ia so se taimi lava la e fia alu el mato ta whaonga matina pe mato te ua I foi le lotu. Ia na whaatau ala na atol na e si ia e tu tau awala woi le si tu. Ia mai le si tu al atol le si tu ia ona masi ia mai le ave tona ta vale. O te alofa ia ia. Awa so sinta mai pa I lava o se si lon tino. O te va aia tu lava. Le tinga. E le mawhai o na whai mai se upula vai tasi. O inana o ilo ai. Ese le te leo le loto lom tua. Ma matuai o na sa I lava bena whai atu la wai. E le ai ma se taimi ta te whaalongo ai. Ua whai mai se upu whaapea le ai. Tali file mu lava. Ia. Ma le au onga muli lava. E wha umai fo I la umoi maule ne asu. O luna whaatua tua. Malana whaateita inga lana whanau. O te whaatai lea vaenga. Because
I married Lawoi. Something that attracted me to Lawoi from when we first dated was her faith in Christ. And I know that that is a reflection of who her mother was. And so I am grateful that her mother raised a righteous woman of God. So swani mai hatea. O te me vai ai me se lava la moni mau I tona tala le. O lo iai se soa e me whai ona wha manatu ma wha maalosi mai hatea. O te whaafitai e la ia te ia. O me whai ona te lea se soa ninga ia te au I le neo langa. E ala lea I lona whateita inga I lana whanau. Ai me se lava ia soa e whaavau. I o te loa la moni mau na ni tai au. O te moni mau watu. E moni le ne e kalesia. O te whaafitai o na o onga. A wao lea tātou te mau e le whaamawhanwhananga. Ma tātou te iloa ai. E tātou tue mafuta I se mi asau. Ia o te iloa. Whaavau a inga peona whaasoa atu e la woi. Te alofa tele lava le tātou a inga o whaamaupopo mai le ne I tula. I o te whene upom lava. So first curious. Amen. Alofa. Ia o tapuwa, kinuen, Siva, mau. Ia o si o toa rua le o lawyer, mau. So si sauninga madiu lava. O le fia ia o si o tina e whaalongolongo e whamatala. E le whanau le tala anga le tangata maliu. A umiana tangi se tangata. O le fia ma whapea mai. Longo fia lava le tangata whaalongo ngata. A mori mau fo'i ai le aini tala e whaamatala. Wa whaapea mai. Mai mau le taimi. O lea, wa o tamawhai. Na o tamawhai e lava e tusi lalo la umari mau. Ina ne ia o tangi. Ngā loa i la ia ma le tele o story. E te tau na whaamatala. Ona le fia i la ia lo matua ia tia. It's tona le mato a inga. E tofu lava mato ma nicknames. Oh, Mom, o le tele ia ona nicknames. Her first nickname was Fia, short for Fia Lele. I aso ia o ta'alo I le au softball. E o olo I le vai aso e maua I le foot stampa le lomatua. Whai lo le Fia Lele o le lomatua maofo e whai asa refreshment mo le au. E le imate ia e le au le tupua. Aina I loa le le au, e le misi le refreshment a le lomatua. Pe apa u tonu lava ni mātou ta'alonga, I se aso le vai aso mua po le lua. O le teimi lava na a mata na whainga luenga aila na whanau. A latu se si le mātou whale, ai whaisonga tala whaapea. Matua I maana ia le mea lea, best believe, wa mātou whatou whafo I le nāmea. One of my dad's friends came over to our house, saw the DVD we just bought him, and said, "Oka se amu ia o el maangai o lo DVD." Before Papa even said a word, Mom offered his DVD. E alula lea ta mama le DVD, ai matou whaalongo atu. Matou whaalongo atu ai le la lau o fia le leo si lo matua. Her second nickname was Tina o le whatuatua. E masani o na matou ula le matou tina. E umua loa Yesu o oe loa. Le lo matua e le misi I se mea o le lotu e whai. O se tina e whai tō whinga. Po le ale me le mamao le mea matou te nofo ai. Susa foi pe a timu. A whai se seminare mo tuale po le a lava se mea whai o le lotu. E wa aia lava le lo matua malana whanau, I lunga le awala, ma le falsa. E whio lolo la pe a la, ai a timu, o ka so whaamanga ia la ai lunga le awala, ma se ka ofu, o ma se ofu wha,
Ma se tanga la pisi ko wha ofo e fo e lo matua. E se o le whai o le wha amalu. Ai to e whai atua i mangei kanga la pisi. Se tulo. O se tina e tali tonu i wha amonianga le se fulua. Aso ia o wha atau le mato, a wha atau la au ma mea mato lo matua i le makiti. E maua loa se wha atau, e mua lava ve ese lona se fulua. E ti ngā lava na whai atuai, se wha amisi ngā se fuluai. Wa le vanga i loa me le atua, ko e ange o apa au e lele loa. Ai pe a kili ai o na la unga mai le tina o le wha tuatua. Mom is known for so many things. O se tina e tumu i le alofa i lana whanau. E le tai mana o e whaatinga ina mātou le whanau. A whaini whaalave lave a inga ngā lua. O le mea lava na te ia mawhaia. O le mea lava fo i le nā. E o i le taimi i wata tau whainga luenga o maila na whanau. A i loa e le tina e le whetaui. E whai mai lava o ia e whaamua tono e tā ofi. A ia whaamua tono le mātou a inga. O te alofa ai lai si o tamā. O na e ei taimi e oso ai le thia le toia ina. Ai le sao lava i le lo matua. O le alofa lava lea e tasi. Talu na mai. Mātou te le itinga ina te le tausinga o ia. O se tina e tali tinga. Mātou te le whaalongo lava o complain le lo matua ini ona tinga. Ai pau lava le mea na mo ai le lo matua. Ia mau e lona whanau le whialofani. Na maasani ana mātou whaalongo o whahitanga teisi o mātou tina. Amu ia oe wa tausi e lau whanau ia te oe. Ai o le tala moni lava. Amu ia mātou moa se tina le. Se tina e whaalafi ona tinga. E whaangalo i ona lau mata fia. Ina wā mata na maitinga ina le mata tina. E oi lava i lumo le toia ina. Ai a whaalongo mai roi le matou leo. Wa veia o na whaalafi o ngā tinga. Na ofisili le lo matua. Po o ailo na pele. Ai sa ia whaapea mai. O talo lo na pele. O te iloa e pele talo o na oia lava o le tama. Ai matu ai whaaliali lava le alofa whaapito le lo matua i au. Ona sa ia whaamautino, ia mautu le mea tino whai, e le ialu. E whetau i lava le whaamae o le whausia ino o le whale lo matua, ai alu loa. This was her last wish. Everything that she wanted, we did. And her last wish was to build a home. Although ele inofo se matotina i le fale. But she made sure that her kids have their home. Mom, o misia la boy. Ai aue te popole. E leto e alu se whaalua le matotama. Ia o te alofa ia te utu, whawhitai mo le whatasi mai. Whamangalo se lea wa sala. O te whaele nei mo ni mauri sofi Yesu, ke wiso. Amen. Ya, talofa. Ia wao amelia. Dinis Siva tapusoa o le longa luar whanawa to hono Toaimau Siva. O le mama whatanga tina. O se tinai. O se tinai e alofa ia tia. Te loe, mon ma umau sibling.
Awa o tanga te rete te pasi ro tina. Ai pasi au I upu matala. E hao aia. E pasi no. Mara he tamano whai. Nā te inoa le toinga tangata ia. O na ia pasi no la I o ngā lue wha. Ngā lue. Ali e se mato mea ai. Ano ia alu na ia pese te umu. Ano mato ai ai nea. Te ali la wal mato whaasua. O se tina e sa ini. A wale ma whai ona mato maua tupe. O te mana tuana ma. A o novo I tau siya. Saya papa mai nisi o te ara whai ata oi. Mas tai molo tau siya tia. Ai amu ia oi. O e laki oi mau se tama. Ia lofa pa mau ni ati oi. O te iroa. Maharu lo tina. I le toi pa pore o wali no tina. Tu I tau mai a ia pa pore ati au. Ala wai lo tina ia. O le wa mau lo ai tu. O la ia tau si ati au. O te lo le mea le pa pore lo tina. Ai o te whawhita ia te ia ia tēnu o hawa onga sa ia o moa. Sa ia sa. O te whai aine ni mun ma. Whaiskus. Amen. Talo fale, au fia. E fiu lava e pātele loto to ina sofa peni. E langonga lava le vai o le loto. E faisina ka matalanga le mafutanga male tina. Ilo taimo mo tono le ai. Nau sau. Iri taua ese lava le tina. Ya. Wa ona tama. Mato umma lava. Fai ngoa mato. O san. O I o te loa. Se tina e lofa. Ya te mato. Ile te vai aso muli ai le tu ua tina se mato ai. O se aso fia ia tia. O se aso o se whamamnyanga ia tia. Ile aso na fua ai le yo la sutona. Sa o no fua i le fale. O te soani se o to lua ngata foi lea le tama. Ai. Ina ua alu le se o to lua e. Tapena mai nisi. Ai no ma ua tono al potu. Sa wha pia mai le tina. Sa wha tafa mai atia. Tani e. Whawhitai. I nau tau singa i atia. O te whamanuia i ati oi. A ngātai lea. O siau tō lua. I e alofa i la tamu. O I na o mai lau pole. Wapa o mai whamanyanga tina i atia. Sa o nofo malu fia. I teimi male aso tua mai. Sa o le toi tanoa. Wa le toi te longa sona leo.
Alo loto te mina ua tumu le fia i se tina lofa ia tia. Ole upu fa mafa tina lea. Daniel. To anga loto. E te lava ni stemi e fa vai ei la wauna le loto. Ai fa utua mai lava le tina Danielu to anga loto. O to na vea ma au auna tama falang. Ia maua e o lua se ainga fia. Ma se ainga fia rufani. E tele nisi o tala tina sa matatan noa. Ai unol teme wa utiuti. O neti na o te alofa ia te ia. O te iroa whaino na alofa ia tia. Mato mafta. Ono o le unga lava leo le tangata. E re, ole lava le ta mao lang. Mom, I love you. O te whai nei, tau talanga maliloto maulalo. I le suafaro pereske visu. Amen. Ya talo falava. Ya oa'u o Siaula, Diana, Siva, Jetnil. Ya o si mato ainga leo Morris Jetnil e mamau ia le mea sau e mako ainga. Ai whinga ka lea solom kua. Ya ua whamangia o e lea lii. I se whanau e toa lima. O lo o matua. O whai ngoa ia. Aha lea, Toaimau, Taurus, Jetnil. O lo lona lua. Siau ulale, Miracle, Jetnil. O lo lona tolu, Neimaro, Kingwing, Jetnil. Ma lo lona wha. Ya, loa o sole ulua kamalo alu I fafo. O Simeti, Malachi, Jetnil. Ya, malo o wii. Ya, o Zachariah, Matthias, Jetnil. Ya, Novema lua famous futol. Sa o fefela ve kolo mai lo kinga. No kolo mai lo kinga. Anga whaia lo loku. No kalo e ke maa langi e whakasi me langa nganga. Ngalo uma moni mau uma vanga ia I le alofa lo kinga o whakua kua lo kinga o long sai lo kinga. Ai wa ngalong ka waku. O se ki ngā sa wā. Aolanga kala. Sa ongo le alofa. Sa o whewhera wa kalangoi lo ki ngā I kau sanga ngā. No kali aku ke fongi. Makua ka alo o whaku. O whai aku I a tenis. Wake fongi a ma. Ne ia. Aku sok kalangoa aku ai. Ai kemi ngā leka o mālosi alom kua. Sao lolom kua ke fongi. Mai tai ana ua. Awa kākala o whaku. Whaku mam. Wa ole wa mai. He mai a. Whaku mam. Whamangia o le ali. Whamangia o le ali se. Le pepe. Fai mai le kala lo kinga. Longa fisiri mua. Fai mai. Ua fai so ko alua.
Ale mea ngā o whewhe e ka o me lo ki ngā. Ma ke le ngongofo ma le. Ma le ka mahaloa ngā o mai ai. Whamai le ka la lo ki ngā. O whia o māsinga. Whakulea la savali i kolu. Mai tai ana. Whai po ipo ma le ka maha o lau kama. Aruangi e whahanga mai. E le a vere whai o le kama le pepe. O whaku ere e whesime o iai le a vere whai o lala alua ia Siva. Mai kala lo ki ngā. Tai ana. E ke le manga o e ola mai lau pepe. He le whaia so ko lua. Koe i le kau awe inga e lo ko lua le lau pepe le whai u. O lo ki ngā. Ngā o mori mau aku ia uso. O se ki ngā e. Wā whakele lang whakuako e le ali. I lo kupu e. E maki whai mea whakasi ama ki ngā. O ke manga kua ia au iei mako o i savai. Po le ale mamau o ko sivi i fusi. La pe kimu. E ala polo ki ngā i le lima kai au. Ia le ere a inga lo kama. E ere whaisaka iki luma lako whale. Ia e la alomu kua mkau awe mako ko kolu e la ai oi fusi loku. E o kongon palai mezi. A whai whamangunga o le mea whawhile mua i mako mo kusi vali. E wha lafi mako lalungo fua. Ia awangi mako pisa. Kele yo o inga ngā o maua mei lo ki ngā. Ai whaere mea ngā ua whaamangia ia au ele ali. I se wha ngau e ko lima. Ia o wha o ngā ia o onga ia ngā wa o ia au e lo ki ngā. My mom was all about education. Uma me le aonga. E whesilia. E mai mako o lo vela kule kukalom kua. Aso uma. Ai au mai la mako e le fia mako mea i le whela loma kua. Fa mai kala loma kua. A le ai mea ai ngakere ai ngange. Ia, e aia. O se ki ngā e. Sa o e kare usorong uma. E umalo Yesu, so ora makinga. Fa me le eise a lofo i lalo lange po ki whakingo. E so e le a lofo o le kinga. Mom, ua musia oe. Whaukuangam ki ma inga ko inga mai. Paftai, o lau sasa foi, ua o ngā. Leo o mako mangui ai, mam. Ainga whaia o malou makua. E tre nei o e whakinga. Inga o walau lielo ki ngā ma le second counselor a le young women. Lakua o lunga le young women. Ia o mea lava mea o kalavou. Ia e make o amalo ki ngā. Wa sai langa o kakale kiki ke minga. Wala e ki ngā. Sa o whare lunga lau kalavou makua. E wala au lia lo ki ngā ples ke ngole au alofa. O lo ki ngā. O a uanga mo mua. A whaianga le songa. E whakau mai construction paper. Ma marker. E ma ke whai le songa malo ki ngā.
kala lo kinga e kia ia o wola kongo kala le. Awe lo whangau kongo kala le. Malao misionga. Ia iai se kaimi pule alofa lea li. Ka lia le mako a inga tala le. Mom, awa ke pole. I love you, Mom. Whaftai lawa ile. Ia o tole. Saptapai o ma sol whanau ne. Whai ele a tapupu. Malo alof tele i sofo Yesu. Amen. O le ana tau translator tu isi so le tala le aso tu finire na fai. Se o to lo fa mul. Ja. Oh, siau ai tu le. Ja. O Samantha newspaper Ta'ala Siva. Ia sau mai au nu. O tangata au le leia ia le au nu. Na wa o foi maton motina ia sa o le piki. Ia le ala na o wildlife o la o onga na i sa o ala o piki. E tolu ni nia o onga foi o te fia au mai ma mafutanga ma sio tina. O le mea mua, ia o man whaasoa atu e nei o tu whaafine, e maa losi tala lei. O lona mai, e tulo, na a mata i le teimi na tau tuli mai ai le whaatau no ino lanto whinga. Ina ua, wal au ia vea mas taitai o le young women, i le mutu wali. Sa tamo whai lawa tina e wha tinuana whi au i le whali. Tu umato. E tuli mai lan tō whinga. Ia na ina. I lalo i whale niu luma i fwoi le whale le atu maunga. Na ina na langona e le tina mua lawa lona. Au! Ia. Na oa wao mai ai. Na whātau nuu lawa tō whinga sio tina. E ui lawa u mai. Ia o wala mau tu leile wheelchair. Na tau mawhai lawa tina e mawasan tō whinga. O le sona nana lua. E te le tai e whaalongo i lau tina. O whai se tala e whaatatau i lana whanau. A tonu e tala no o matangata i latu whanau. O seo tina. Le tai e whaalongo o whai se tala e whaatatau i lana whanau. E ulawa vale lana whanau e te le whaalongo i lawa tina. E pele mātou i mātou tina. Ao pāsi lau suenga whole le avea i tona military. Na mai le option na le recruiter po te fia alu active duty. Ia po te fia reserve. No ti tilo i siok tina. Pau o ale fesile lo tina. E alu la lo tamal misiona. Ia. O la e tama whai lava le recruiter e whama malama atu tina. E whai maisio tina. E alu la lo tama ile mission. Ia. O le mafuanga na no o reserve ai. Ia o mea nei taimi o lea lava reserve. Ia lea la wad. O fia active duty la. Ia o le mawhai. O te le whamanyanga leo i tia. O le ao onga lon todo. O lona vā, ma ona uso, ma lona tuangani. Ia, se i tama whai la sisi o mātou, e whaisina complain lai titi fo i le sisi. O anko matua i whasaua, e whaalongo lo tinai i upu ia. E le umar whai upu. E tā ofi o tina. Awa, tu.
aua. Ai meise lava ia son tuangani. Ia o foi ona uso. O le wo mol mau foi. O le mea lava e tasi. Ia sauae. E wha pēnā foi le mātou wā. Mana i o tō whawhine. Wau o le princesse tonon matua inga. Ela se princesse la e nofo e le infi au e whaia. Al princesse e wha pele lo matua. Na e se aso sa utangi atua i luma le malai taadu. O utangi a ualu tua whale. O stangata e matua mau e te au ai ua fiu le natangata e tālonga o le basketball. O e le leile basketball i aso. Ia, no o tangi atu la whale. Ai longo tala se o tina. Ia, ai lau o longo tala i le si ngoa le anga o tangi. Ua i loa e o tina. Tuli atu loa si uso le tamo whai e latu e whato ese e se o tina. Ia la lau te whafo o marwhare. Lau te wharongo longo atu aitonu. E le inofo le leisi si tamale i lalu. Ai velo e tina e se e vai, si tu lou. O te whaalongo atu i ona upu. O upu ni a se o tina. E te iloa o lo ufatu naua e talepia. O upu nā e tatangi o taringa. E te iloa o lo ufatu naua e talepia. E na fiu asi tamai e whato ese e tina miri aia. Ia o mai ala so, e fiu foi na i o tō whawhine, e whaisina tala fore le si i mai e te au. Ia. O lo guardian angel. E sasi lo se teine, e whaalongo atu tina, whaile mea la e whai atu e talo. O le treatment. I miss the treatment. Wa ina e foi au i loa le mātou wā manai o tu whawhine, o wā o au matangata. O te iroa, o lo tatalo. Ia whao au pia nei o tu whawhine le melia, langa le ua le eisa o guardian angel. Ia o se mea ala e tupu, e tau o iama. Ia o tamā le ainga, e o lawa se o tamā. E fiu fo ia se o tina. O lau guardian angel. Te alofa se o tina. E moni, e le whimana o tina e whatinga ina mātou. Ai le i o maina i o uso ia. O au toa tasina tamu whai e si isi o tina. Siri. Sau whai lo tina. E le lei alma le pero kua. A o oi. E isi taimi no si e lo tina. E whai mai lo tina ia. O ma mawha. Whakleek. Ai seki a oi. Ia no aule tono potu. O whatu shio toro. Se mini mea lo kua whamuti. E au te rei loa por mena longo tala o whai shio tina e. E nāme. Na tama whai e tina e anga pongi. Tau le ai. O nolo nā lofa mai. Ia. O mai lona ia uso ia. O ma whai lo no walu isi. Ma whai no walu o mi lava ni o tolengina. O no loa ia ina ia uso ia. Melo te whawhitai ia onga so tina. Ea lofa so sisi. Whawhitai le awa noa sa fo ina mai mātou te tausi ai si mātou tina. Amu ia mātou. Awa se tina e le whatua ia lo nā lofa. E alofa so se isi. Te whai ai nei mon mau. E re muli mai tua si au pani popo. E wha a minila e ian mā mon mau.
e lua ma whanau. Ia a tō sila whai ni ta meiti o loo tama mo eso. Ia o lea lawe tama whai ia o aolau tō luana. Ia muli mai a o ongalan whai me silo matua lea. O loo uru matua. O si au ini, Dalen, Siva. Whai ngoa ele ta mao si o tō lua. O loo pepe. O si meti, Dawson, Siva. Ia tau le tau o fopo o aile no. Whai ngoa i aile o tari lai titi rea. Ia, e maua o mai na i o whanau iti ia. Ia miongo o e o lo whapeon whai ngoa i la ua. Ia, e au le lei umar tō lua. Ia, pauanga. Aera tuatu la mano si o aitu. Ia, whaftai mo lewa noa. O le pona leo le muri. Ave umai takata ian mua tala ian tusi fo ia. Ia, ai o le ata mo whaipea. E share aku se experience e winga i le tina. A o mama futa ma le tina. E tele ni awa onga. Ma winga le lei sa o maua mai. Iana whata ita inga. A o se whamtalanga pupu lava. O te whaamatala aile tu inga tangata e aile mātou tina. O se whasi whai upe whapea. Love is patient. Love is kind. Our mom is love. And love never fails. O te suina le nei whasi whai tau whapea. Toaimau is patient. Yes, a tau whafufonga inisio moni mau al whanau. Inisio soma tongane. She was a very patient person. And e taimi e mate vai na o maua ma ofesili ai. O te whai atu ai, Mom, e whape whione tali o tinga. A wai le loa kwai mākou e ono asilo matuana o ia se tulou. E na te tali mai whapea. Ia wa uma whianko i loa. Ia o loi po whasanga le wā mafusu. E mato te le loa lava ona tinga, but we can see sometimes, but she is a very patient person. Mom is kind. Toaimau is kind. Her example of kind was extraordinary. The kind of kind or kindness that I would not think of if I was to show it. Ina waha mata ona pesi le koviti. Sa whamonuina ele matoa inga I se pepe le mau matua. Mai le nā teimi, sa mau matamale ainga I au nuu. O no ngaluenga ia ma tamawhaifo I e pui mai whamai. Ina wa tau fia mai a onga ele toi whai potu a onga. Sa au whai atu matoa inga. A wai le iwa aia, ti matota mama si matu tina ele matama. Tanu na whanau mai, ona o tamawhai pui a mai koviti. Sa au whai atu le matoa inga, ta pena lo tatu atu. Tatu e ngofo I tāwhuna. Mo le taimi nei laida o ia inia o ngase iha o ina umasama ai li toi fo I ati au nu. Ia, ina ua mātou toi fo I mai I tāwhuna. Ina ua lewa na tuufua le māpotu se I tulou. Mātou nu atu wa aia le moenga I luma living room. Ia, sa whapela o mawhawhau. O, māngaia. Ma moe ma lo pepe I luma living room. E ina walua ele aso. Mo moe ngei Dalen. Whai mai no musu mai lo matua e te a. Alo e awe tama I te tono le potu. Ma lua moe hai. There are 2 other bedrooms. My sister's. But she offered her bedroom for me and my son. Because ours wasn't suitable for the baby. She was bedridden, it's how she. But she was willing to sleep in the living room so me and baby can sleep in the room on a nice, comfortable bed. Sa au fi nau e lafa. A e finga tā ia na fi nau lo matua. O nei umawha apea mai. Se a wari fia poko e o laku polo nguku. Ia,
Malolo lo Sophia now. I fatau nu ulore me hai mana awai lo matua. Our mom is love. Toaimau is love. When mom loves, she loves hard. O te whaftai o na sa o mori mau, malangona lo na lo whamoa au. A o i whaatasi pia mai mātou. A o iai pia sina la malo si matamale ainga. Sa tau whainga luenga uma mātou uma. Nei se si sa no whare o na o haa ua. I se tasi o vai taimi sa o maitinga inai mo o no whare. They are our elderly parents. She has limited abilities. Ai laso mua lava na ota ai le whare se tulo. Wa te aleiva pe la tāse furu ai tui ilo whai toa. Ili mo whai no sa whani se tulo. O whai atu lo te tala. Ai sa whani mai tonu ta male ai inga mani tray. No iai mea ai. O whai aku lo. Mai fua ngā mea. Ai whapea me skoe inga ia o mo whai ngai lo ko kinga. Ai rei whai alo me mga o he lavea o magako. But that was the kind of person she was. We were all her kids. Love never fails. Toaimau never failed. Mom never failed. She had limited abilities, but she has never failed. Her children are products of hard-earned life lessons of faith, perseverance, and love. My husband is a reflection of all the great things she has taught through the example she has lived. Awhapea iai nisi winga le matango fia tamala inga ia o sistanga te mo mai ai. A winga le lei umalawa e mo mai tinga o le ainga. O te whai ai le nei mori mau pupu i le loto mau alalo e ala tui swafo le alo pelo Yesu Keriso. Amen. Whale tonu wa mole wa mangalo mai. Mama ea
tai mo le alofa na e tu I lau fatu A whao le whawa e ala e whawhangu mātou uma Lo leo malo si e longo mai le pui a inga A visi anga tu si mala aloa Sa vali le pale sa ma le tala Ai tu ai le seminare o lau afu o le sasa Mana tua mea taimi au uti lau whasoa Na e nau e tu rei mātou I le a o ngā Whaatau au pōwha mahea mata Inu mau le maketi le ala Mama e a lea ua mātou manuia O ai mau e a o lou tina o e E lea se isi e lofa moni mai ua na o e E sili lau loto ma le matau Loto mai o ai e au Mama e ai le te a oe I au manatu Apetai mo le alofa na e tu I lau fatu So ai mau ea o lo tina oe E lea se isi alofa moni mai ua na o oe E sili lau loto ma le matau Lota mai o ai e au Mama e ai le te a oe I o manatu Whawhetai mo le alofa na e tu I lau fatu Manuia tele la malanga la upele Toaimau O le awano nei mo Usoma Toangane Toaimau Toaimau. Mua no whaatalo wharipaia mai mamano whaatalo whaatasiri nei na raso. O au, te lema tipa te akari. Kua kele e mori mau. Kele e mori mau le aso ni maku a inga. Ngai le mawhai o kaukala I rokanga. E o ngofo mo mawhawhau. E iai ane mea kia whamakala inga e vinga I lo usto lea. Se uso e maadie, kele ngisi o ko sira fiele kamata. E maadie. Sometimes e kalangoa mai ai, yang whamakalanga, te fia aka ia. O se isi kai me kalangoa mai ai, e osa ia rau kaika. Ioi, nga ke mga kua ia si o uso. Ile, a o Amerika, e masangi ko o vini mai si o uso lea. O kele e vidi sao ia, o ke vini mai I ka o mai olo whaanga. O whaapea mai lea. Tailo, o mori a kwa olo whaanga I si o usanga o mako. Ka penga fwere kua ngange lai vili mai wha nungaro whaanga. O le mea maari e o kile mawhainga ngalo. O le whapea koro uso. Kai mairi ka la mau, ia o rua ngai Amerika. A lua koe vili mai, a mai se mea whakausa o apaingu. O whapea lea, kai mama o le mea wako le mea whakaule apaingu. E kai me la linga inga wa kuwainga o au mai ale mea. Pia le mea nga le mawhakia ia o kangi. I'm really sorry sis, wa kuwai ke lea. He hole ise hao nganga au mai ai. Ole koe ai. Mangalo mai au mau.
Ai o ke lo fa kele a o le usto. Ile ma ko fa ka singa. Se uso ma ri kele. Ama ko kala ngo nga ma ko wala au se ko lima. Lima ma ko. Ama ko kala ngo ata ma ko o ma ko ai nga sa vai. Ka ma ri ale. E ala mar kai au fa me on kala. Ai nga kania. Wa nga yo ngo ma sang e ko kele lo pa ia. Ke si vai le ke ama ia se. Ele fa ngalo nga ka yo lo usto le. Ai okay. Mori la fa kai kele anga we ile ngo o mai ai. O a foi okay ma ia ka o fia o lo ko ngangi. O ngai fa le ko ngia kia o fa. Fa pe mai to kwa ngia ngofu. Ile anga lo mai. Esa le ma fa inga ka fia. Ngo ke fia o mai asi o ki kilo ia ia. Ile kai mi mo ngo o fa mai la so lulu. So lua. O ka ngo mai le pola so ngafua. E so lua lolo wa lo ye. Ki kilo ia. Le ma fa ka flo fa kai yo ko fa ma. Ino go AUVA'A ye yo fo linga. Alo fai le va fa ngai ma yo king. Ai fa kai le ali. Me fa ma lo ye ma ko mai ki nga. O la mo ni mau lo uso o ke lo fa ma ngi ai. Ai o sasi o se o le fa ka nguinga le me nga o ko ya. Ai o la fa kai fa ko. Kai fa nga wa mau. Kai do ko ka si ko le. Sai mai le upu. Ele se fa mangia nga pixin nga kawa. Ilo fa mangia nga se fa nga. Ai ka si le se makua. Ale wa i ko ka si. Fa pe ka mai asmek. Fa kai si me ki do on sa. Le ba ka sa nga e ka si ya mau. Ale wa i mangia la ka si. Ya fia la ia mai hakeva. Koi ma fa wale se ko ka si. Ai o ke lo fa kele la marka ko fa kasinga o la mo maulia ai pulia o pe lo fa ko e o le mo bala awa ko so fa Yesu Kristo amen Tai lava tu tala au mai ia so fa mo ino lu so nei ia ora un mau so uso sa wa fa mai tala la fa na mam sal tangi ma wa fa ngi umi no ko kala pa yo na ro ko ai ma ra fa Yesu ke so amen ia mo ke tangi fo yo ke ro ko ke ale la la o kan ngara nga mo ang kango mua arang ada mua makan ikan ya tai la ba ya lo for le tu pa tas fo ini ne ya so na mo ni ma tanga musio ini tai ya tu role so fa na ku so fa na ya ali fa wala fa nga renga fa atasi makinui fa pe ya ale fa mo more pe ke fi ale asisi o ut ma mai do ale fa e wa leite pai da ya kinui po ma to lo le aso mo na ma to na ma los au mai e lo le fa fo ma tu tala no ai fa no te aro tu tania fa lo ai to wa ai fo ye ai fa mai tala si o su o ai le toa ya o waka ro o maro kan ya o kama kua fa feilwa ma ko kana ngone le ya le fa ko a waru ro le alunga fa lua yo ke ra ko ka kia mai lungo moenga le ma fainga ngo foi lunga ma fainga yo fa wa le toa wa le toa wa makwa mo ya a so wa ro fa la vai ai ya fa dua nga o wa ai ka mai nei la o mo so nga ola ya yo fa ri kung fo ya vai ra ko ke musa ka o ko se me ro kingo wa me ki nga ro kingo ke musa ka o ko se me ro kingo ya na kala nga fa ila fa nga ma ko mai nei le fa mai kara la fa nga tar kan yoe ma o ngi fa u mi la mo ri mau
Whakungaro ora kua ki apa Yesu amen. Ia le mon mau nga maro o pakere la va ki o ko. Mon mau ak le boni man fa ma oni o tala le le ta to yai. Ia man ia lava o to man ia fo. Ni a inga. Mai a mai se lava fa na a se fo tuanga le ya mutunu no mo fa alua. Ia But now I got get it over how I can see it. Okay, Popoli. Worry no more. Kala le onga. Yeah. Kala le for Yesu. Amen. Yeah. Now so tu lu mai se yo kilo. Kau silsila mai pe ko mang wo falling on kan kau dia kan ni. Lau pa ia o whatasi nei vāngal tai au. O te whatalo whātu. Tā lofa lava. Ia tonu e niso tō e fou le silsila mai man. Wawai mai. Niso tō levan mafuta. Ia o ngoa o whale afi toi a tipa. Toi pawale o tō ngangi o lau tu maitai le. E maleri ila e varanga ia i o i uta. Ele lo sai no winga fam talanga le lo sai ma quale quei pong sai le lo alo fa stangata ya fa tai le di ono malo simale lo fo in pe ya te ya si o tal no la titia e tinale a un to tu i un fa enta tu fatas o ma to sfuma lua le fa na Ona mali liu le to tolu, to e mai matou to iva. Ile matou to iva nasa matou mafuta ma tawati na el matou ainga savai. Fuar fa to anga sa ati na e mai. Ona matou tamao tanga lue. Sa wola mai fo ila sa muli tulanga awol tamalia. Ngalue pe pong sa ngalue. Yo sa fatino le ngalwenga maltu langa sa AUVA'A ai mo ola mai ai matu maftanga na iule no wa matana wa mele vanga le na nei tutuila o le Siva ngai sila so ai ma auskadia ana ma ua maltinalia matina no fola vai fai ai yo no wa ai mo lo level no sa wa to fenele pa tu ala ia sa ili so manu ai se weva pe o tamitsa va ia ia ma senso vai na saulel tinale ina wa umala u to sanga le famison e se mission no o tawa ben nata ono saulo le pa mo le no te sawai mo mo tu wai na le li matua malana fa na we va ia matu ai ena ua tau no mai nei ua matana o vanga le faf a ma ua nei muli le yo ai sila langia o lefta matau no mai le moto fifiang wa suel va ai mai moto sa vai ena ua wa ia lo ma ua le no ai mati malanga ai fafo mal mato ai yo ya safka o ai fo inam tutilo le sila langia Ona mo fo ile to finele mlono malta maya motunu leva no fo ia sesetu kilo la langi yu time man ko fi to fo in mai samo le la wa i wa no mali wa ni samo ole ma ua ola mal matu wa mal to finele ono ole matu tina ole ngaluenga tau lima la va ngalue me tau ula o pale Oa uma i tu ai ngalwenga tau di mai fai. Ula. O ma ue fasavali. E ai ama ue mai le kongo ngu e ka wai le sipik. E le ma fai na ma fo mai se longa e mai a me ia ma tue fatau. On fura ma fo me le fai. Le ma ngalwenga sa fatino. Au foi lan fai fa au si. O papa. Ma ue fo yo e fasavali. O taimina wa matan tau fatila to mai ta ile le telo tai fau tu long. An fa tau
O ule koe ila lava ngi fo ntai fau. O masani fo ipa. Ia na mau le. Ere umia na mau ma fo i mai al tala matu tina. Oi wa mave fo ila o la nguka wala au kwa i la malava ka u sapari. La longa umaga ka me uma ku ya fakal kali makupe me mamau. O nisi na vaenga e fangalonga ta ile tito finele. Ono manga wenga sa fai awala wal tau fai no matu ainga. Iso vai. Ya na lua ya luaila ya le uto sila i fam yanga yomo. Le ngatan fam ni na wele tamale lang. Ya fam mial tinale. Ya mai se foi tu fa fine ye to sila mai. O fam nyanga na tangata e ola tau si matua. Tau si ainga. Nyoi. Ya. Nei tele na wasa fa mtalanga e. Au tele fa tele la valtatu fa singa fa tai su mai ma fio mai. Nei la vai anga las. Pui ma le tua I fu nga toe. Ya ole masau. Mai fo I masau le mo o tatu ainga. O tu ina to nei mo mau e moni tala lei. Ma o te fa tai ono tala lei o mo ai ya o nga sirion tau. E mai se mam lama le atal fa tang. Le o tatu man wi o mai. Te fa nei mo mau swa fa sikris. Amen. Ai lei tata lala vano ai le mamalo le aufia. O le titira tu taimi. Ia o toi tuata sefulu. Ia o le tatou porkalam. O te toi tulai mai le sefulu. E wha mai ai tatou porkalam. Ai o le vano nei. Tala atu mo e o hia mo mau. E winga tina lea. Whaftai. Nga pa leo lea. Au tu lai malanga nga maulalo lava. Lo fa lo alo le mamalu. Wa fia mai nei tai au ono le nga fia vol mawina la so ya to ai ma. O tu lai la fa so mo ni ma. Au ti lo mai se ya to tamai ti I lumai ana nei. Sao chani mau fa pia. Ta lo fai le cha me ti pe na o le la to tina. Le anga fai ngo lo matu ne cha me ti pe na so fo lo matu. Ya lo sana fa na o ma tu mai o mo. So le lo matu. O ma fo fonga na sa fai o me no sa fai mai ai. A o mo ni ma wa tu. O ti tina o le wana matu ma fu te to ni se matu wa rota. O lo ingoa o se leisa o lo fai o pelini ia le la alu ne o sister pelini te mal mau atu ne uso mato maftanga se mato walot o se tina e loto teli e le fefe te mal mau atu ana ta lo wai vingo le tina e le ai masau e mi ma titi re tina e to ale loto e le pala ai le fefe lava e se mea e le foi mau I se mea te musi alo le taimi se fa matalanga I sinale a lo le taimi a mana lo mau se mea e fai le mana o ha tindale se me fa le ton te mi uma te la te asia tu tinale o baulon ai ngai ati singa le wolofa nau lava ne tinai e fia fa longo e se tala po se le songa le avat no la tu le sa fai fa matala se le so na sa fa ia tina fa longo e mai le songa fia lava ne tina fa fe lo mai e se tala no nga na avat ia na tapa le te pai tu ti
tamale ainga. O tu tamale ainga, tāpena mai se puvai ai sai. E tali ai la se singa le alua. E tali ata ita, awa te poli. La ho te vai atu, la fui fia nofo mai lava Siva. Fia whaalongo longo fu ia le sona le walofa la e watu. Ia na uma se le sona matu, pa mawai matu e se mai se whare se le sona. Whelua i mai le tina. E unga no i mata te vai e whelua i mai ai. Whapea mai whawhitai lava. Whawhitai si to perin, maa ne e tato sa wali ne. Le sona ne aso le walofa. Ora mo mau le tina. O se tina e whaangalanga tāfo e a te auen mātou mawhutanga. Ai aita foi, e oka se ika. E le, a sau tina le whaisa e se mea lai tai se. E le te ata mana o ia Sister Siva, tue fōlinga ata mai pe tue liliu mai a ita le ita ia. Tati whio tana whai e whai at pe tilu mai, e le ai a, e le ai lava. E le ngā tura tina le o mau. Mau, le o moni mau ati ati o netu la, o misia lava o tato mawhtaka tato waro. Pe ana mai mau, pe ana e maliwai, o lea lava tato te mawhutsa lava. E se mana matango o fia nā vai tau mau tato mawhtanga. Te alofa i ati, oi, ia wia nā mua. Ia se polafo se teime la amnao, e lisa maa langi o te alu atu ai. E pe tato e whelo e fōine, nā e tua le veli. Ra mo le mau se tina alofa. E tō le loto. E whinau. E le manao se be wha le tong. Lo la mo le mau lani e te uawe uma le taimi ia alo tō te le sau fia mo le mau. Te alofa ia te oi mau ia manuia la malanga. Ia nā simeti. Ia nā ua avatu se tāla lau whanau. E sā se wha alua. Tasi lava le pele ia oi. O tō ai mau. Ia la mo le mau le swafo Yesu. Amen.
Ia, whaftai atu ila uwhai pese loto tau mawhai. Ia, o hao o whono whili mo awa. Lewa tau sanga o mga loe lafe iwa se lau wali suma le iwa. Sa o papatiso e ne ekalesia. Sa iai mau. Tasi lafe iwa se lau iwa lua sa whamawa ina o ainga manmanu. Sa iai mau. I le tolu tau sanga o ario. Sa wo ai mau ki wini. Mai lava taimina e o mai leso. O lo tu la i lea. E iei se me maali o te fia ta awa to te musu o te alu te leita. O le nei lo matua. O se mlo matua ina ami mita. I le ita ua tu lwaenga. Taimia e fai o te leo mana tua pa lua fesu lima pa lua fesu luono. Na o ese atua ima le matua waro ta wa ilisi waro ta fo. But I still remember her. A Siva mau. E le ke kai Siva ngisidipa. E Siva yonga se e vai au te loa. O le mea nawa lea ngayono a au. E Siva a mau se e vai mulu umi. Tene la taimeo te whai atu ia mau. Whai ko lofi e Siva se e vai mulu umi. Ake sau mai sa vai. Ai whai mai. Ai mau a whai sa vai se e vai. O se tina maa lie. O le tena maa mawtanga mau. E maa fuono ki win ma ario. Ma le uso ia se lema. O le nei a inga leo tipa. Le anga se a inga fia ai pisua leo te whai so o alawa. Ia o le si mena fia lo matua ai o te whai atu o se ta lo matua ta le nia. O lau ta le ni na maua mai a mau o le ula ma le so so. O te sau le so so o pepe o ario. Ai sau mau mana e tele. Whai mai o le ia le na whai hao. O le ia le na su e simeti. Ia wa ai ese le... O ia no winga peontu na tu e nisi o lana whanau. E sa wā ilo na leo i lana whanau a o le tumu i le alofa. O te alofa te le a te oe mau ana le mawe taimi e lua lei au itu lau te moni mau i ni tele o onga mele sa o maua ia e meise tato maftanga ia o te pawa leo le tina le au alofa talo na o awai tala lei wa nofa ma lui le plestene o le alofa. A le nā lui e le te taingalo ia au. Leanga foi o te au mai ai se mea le lei. So le hoi sau. Ia na lui e ia au. Ia lea wa tele ai na o mai taimi nei melo se. O mai taimi nei. O lo te maa losi ai le tala le lei. O tau mawhai e whaia o onga le lei na tu ina mai leu se ai te au. I love you mau manuia lau malanga. E tele winga whakeriso ia mau. O le memo mua lava o na fonga ata. You know, in 2 Nephi chapter 9 verse 39, e iai le acronym na at the very last it says smile. Spiritual minded is life eternal. That's how I describe Mau. O aulaya o te li whalongo ai reisi le te leo mau talu matou mafutan matawarota. Mau was my visiting teacher at the time o matawarota I pawai e mumua. O mau maselesa. O le zila uli la sa. O fia moe lava mana ia le uli. A te utu i atu whai tuamlo titilo mai. O mau maselesa whakawhenga lua mai. Whamei en ma taxi driver le o simeki. Mau whaftai mo ngā luenga leisa e whaia. Whaftai si meti mo lau support o mau. When we returned, o mawale talo o mai mau. Olo la i elisa sawa tu o mato lotu. Wa loa tope lol me aia mai o latu lo fatu. Si meti fea mau. Te mina la mfa in savali. Te mina la no fwile ya. Fale o meka o a lefa one of the twins home. Sauloa mau fatu mau wa ai. O le umu le safa ye pāne tai au. Le wa mai e lau me tau sami. And she was so happy. O te whaftai a mau mani whatai ta inga leisa e whaia. O te whaftai a si meti mo le alofa wha mau ni sion to o lua. Si meti pulea o e pe alu lau wha alua pe lau wha kolu. Le tai le o langa nei. Mau, I love you. I know the gospel is true. O le tasi le whatai ta inga leisa whaia mau. He lived the life of a Christ life like. O te alofa te licho a inga. My Savai family, Selema,
And Sister Mangalei, Masyo Tuanganyo Tipa. You're more like my own family to us. Afsal Fanawa, Simeti Mamulto Singaleo Shoto Tina, Jelof Telemoto. I know the gospel is true. I know Heavenly Father lives. I know Jesus is the Christ. I am sorry I went to Leone. I thought if I Leone. That's why I came late. In the name of Jesus Christ, amen. Ya, talofa. Masalo ya, leo musu mai le fonga le aso wa uli muli. Ya una failo la ia le tulanga lo so mai. Ia utau songa lava i le tule matu ai. Masalo e ono mea lava lo tu la iatu. Awai pese iyo mau wai i le ainga lea. Sira fia lava e te uso ya talo mona tua whawhini. Wala le lewa le po e whai ni tonu o te alu o te moe o. E toi whemelanga i lava tama i tai ia e whai le mea o te moe hai. Hei tu lau le au fia. Olona alofa na e lema whaina ngano i a te au. Ai ole mafuanga na ona olona alofa i lona tua ngani. E pei lava e ona moli mau atu i le malo ai. Le tūlanga o lo utama ia toi a whale awhi maona tō whawhin. E whapena fo i a le whanaua a tō ai mau. Ia malitama ia motunu. Ia talo la leo. O nā la o talo le prinsesi a la tō ai. Ia e pe e la ua whapiripele tō e maha o awa e fia lava silo o matua o te aluatu. Awa na tau popole ona e tama i tai umala na whanau e tasilo na tama lei e. Lala na e fia pe o aluatu. Ia lewa tau tantanga i mai ia lewa whailo na tō lua. Ia e maise lo na ainga. Ia e se mala o alofa neitina. Ia le teimi e peona whai atu le whanau a mau. E le ma whaina tala noa seisi e whatatau i lona tuangani. Ai a olo teimi e ti ngā e le ulua le lo matua i lona tuangani. E saulo lai whai mai a. Se o lo tama, se o pe o tau leanga e le ulu. E tau e mana o mio na whai e whaalongo i lo tina e isi teimi. O tala ia e lafo mai e ia tia. Ia, masalo e pauana tangata e mawhai una whai le tala lontuangani. O na o ia lawa e whai mai a tia. Ai o le nei tina e se le tungu le alofa. O se tina fu ia matuasa ua lava. O le ala lea. O venga umai ia na whai mai le ainga lea. O kou laki ua mai le lo matua. O kou laki. Anto o mai o maalosi. Ia. Ia ai tu ia. Te le tau selu atu. Me se ma whaaftai ia. Waina ilo ilo mta talo o le a tau ngafa o mato ainga. E so mato paolo mato te whaapelpele iai. Le ala lea mato te whaaftai te le lawa le su mai ma le tala mai o au. E na ua longo atu e si o uso e pikopo ia whaleo salawhai. Wa ese le tūlanga o enti. Sa o vili lo tama. O vea tu dad. O ye le suinga o enti. O lea le tonu o tātou. Pai mai ia se i o iei. Ai li liu mai lo to lua wa o ma ua lo au mau i sialo le te mine. Sa ia whaape mai. O lea le tonu o e. No for mo tani. Awa le leva te leva toa maua lo ngaruenga. O whai atu na mātua ainga. O lea lava le mea tupu.
e alo i Samoa i le whaarawelawe lea. O na matua tinga ina o lea lo matua i le tausinga o au. O lea lana ua lai o no utu lai mai e. E whaaftai atu ai le neiti nā i lona alofa. Whaaftai auko, whaaftai lo alofa i le neiti nā. Whaaftai tele lava. Ai maise so mātou paolo i tauanga lei. Ia lewa i u lau tausinga ako. Ia pēr na sau ngā atu le tina matua ia taputai. Ia wano mua tātou ua ngata ina. E le ai so māsau salo le o onga tala lei. E le ai maso māsau salo o le atou tātou whailoai i le o langa asau. E a whai tātou tū mau i a o onga a le li whahole Yesu Keriso. O te alofa tele lava i tātou ainga. Ai maise o mātou paolo whai ona mātou whaatasi le nei tū lao le tai au. Whaaftai le su mai ma le tala mai au au. O lo momoli mai alo whaanga o mātou ainga mai Australia, ma New Zealand, mai Amerika, ma nisi o vaenga o ke lope. Ai maise tu na atu ia le tamaya mo tu nuu ma le whanau. Te whai e ne upu malawa i le suafa Yesu Keriso. Amen. Suafa manmalo Yesu Keriso te whatalo whatua i le pa ia malu. Le wa malu mawalunga le malu le tua le su mai le uwhenga luenga pa ia. E whapea fwoi le pa ia malu tupu mai e ainga ngā lua. Ia whapea fwoi paolo mangafa. Sau se maware wha moe moe. Wala au pa ia le tua le tina ia Toaimau. Ia ne fisiling ia lo nei tangata. Ia o mātou te malanga mai o i upolu. I le motu leo savai tua sivi. Ia o le sai leo o le tamaya motu nu simeti. Ia nei ta apel fide li ia ai tau mate pe sa malanga mai se ai ngo simeti. Leo tele mori mau. Ia whanau a mau. Ia ma uso mau. Ia mala tua ngani o mau. Ia ai toi lava o le ai ngo simeti. Ia e whapupu se mori mau. Ona o e wawe le taimi whamaru roa toi lau sunga le taitai. Ia whaafatai mo le wanoa. Ia o le mori mau pupu. Ia sifuru o tau sanga. Sama tō mai ma le uso simeti ma le tua fine tō tasi o le whanaunga rea iei simeti. E tō sifuru lua fōi le whanau le iei simeti le whanau tu ia whare afi. E sifuru lua fōi le whanau e tufunga mai a mau. Ono winga tu tusa la ia a inga ia e lua. E tai sifuru lua ia le rau whaingo le whanau. Ia ai sa tausi mau i lo tangata o le atari o le uso simeti. E sa o le taiana, le fino taiana. E luma le matou fale i le whatisa lamo sa po le whatisa taiti. Ai no wa aiwa i teini na. E tau mawhai a tina ia mau e upongi ia rana whanau. I o mamao ai o i fusi. O isi taimi, o le loto neiti na o le alofa ia. To e sa o le mori mau. O le tautua i le fina ngalo o le tua. Po le alma mau i fusi, tau mawhai a mau e avelana whanau i le lotu. Peita, o si meti, e le lotu isi taimi. Pei e vai e nofo se i fua le umu, fatua a lotu i le afi i fusi. O nei fefe i lon tamai, taimi na o le whaotanga, taimi na o le lotu. Peita i wā, ia, o le iwa fitu iwa walu iwa iwa. O ina o tau sanga na sa amai e ia o si meti. Pei lo le ia isi o lo malama pe o le tau mate meti au. Pei o se lema, i o kailo whare afi o lo fefe ia tangata leo whare afi. Sau vai taimina. O le ka lake ka malo whare afi. Ioi, a o landa o whalonga tāia mau. Ia o te aru no wa ai ia whare afi o le whare. Taimio matu nofo i oi pawa ia i rumo le whare haonga. Ia o walu whaia o whi au fo ia o ne o wa ia whare afi. Te o whasi o whare afi. Ia a o le tina ia mau. O wa aia i rona loto le tamo whai avea o i tono le lotu. A onga o le kalesia. Ia arua ia te sau re la iti at whanau a simeti. Sau loa e aru ese ro e sau. Ia o vai temi nau tau sanga. Wa lua sul lua tau sanga lua tolu o whanua lima.
ia o le taimi popolu ana o afi o me o ti apolo le o langa o le tupulanga. Ia sa uvaai ai fo e faula o sau nei moto fifianga ia e fai ama vaai mea le laulangi. Peita ia wa famasani mea o tono le karesia ia wai una fai o le sona ia matau feololo le taimina. Ia ai rea ve ese ai fo ia o mai o tamete pavai ai. Leanga o e tele tale o le lakapi o le voli so se mea o te le lei ai. Peita e nai ua na fai au a onga e fai fe au. Mai ua no papatiso ai i le walota lea. Au se whaano noanga tele. Papatiso e le au ai inu le po. Ina ua se ampini le au kirikiti a pavai ai. Ia, nā tau sanga no wa ai le tau mawhaia o mau ia o maua ia o onga le kare sia peitai. Ese ama natua tangata, ese le fina ngalo le tua. Ia, ese foi wala au winga, rona winga, o aua ia, o sa vai a rei unga. Ele leia i foi, le awa onga mai foi. Ia o wala au winga i foi le tua inisi o tu langa. Ia, e fai atua se mori mau li nei, au fia o poto poto. Ia, mau, manu ia tele lau fai nga malanga, to e tasia lea. O lauta maa, wa alu lan whalua. Na fai lo lon tō lua, o walu lo, o nofo la ingo lo tō lua. O le fia ai, whapea, malangon. Ai o sau, o vai atu. Oi, o toi maa, losi, me lo tama. Fai mai tala toa fino tama, mausa lo tama. Au e teita. Leanga, le aise se, ese a tau singa ia whatama. Ese fo i tausia, le se whawhine i lo tama. Ia whamanuia tele nea fia, o te reo whao soso, la toi wha lua no ia le uso. Ai ia whapea, nauna tūma wina. Ngata i nei le tino. Le maliwa mau, a simeti ai whamaoni a mau, o e tofi foi o e re tua, whaftai. Mo le atu le nganga whaftai, e sa maua le wanoa, mo le mau ai le neipro kalama. O te tasi o onga sa o siok tina, a whai o esas, au o le fefe admit. Ia, o te whamalulua tuai na yoko olo. Ia, mangalo mai le au auna. Ia, o te whai una tatou porkala. Ia, ua nervous. O le tatou bese whaiu. Ma wale le itu lau, se lau walu su martasi. A maea, ma la au telea e le uso ia dan mai whala, na te tapunia neipo kalama, se talo. A maea le talo. O lea ua iei o tatou tamawhtanga i nei, por tila tai au, lea lawe continue. Ia, ai o temi foi na, e whai ele tatou viewing. O le afor se full. O le prokalama lea le sunga le kopu. Tai.
Mātou te whaftai fōi, I mātou ai ngā umalawa, I ngāta fōi leo wō me māsani o whapeo na whātasasi mai, mui mauina fōi tue sauninga mātou tina, mātou te talo I lau fio, whaamoi mole, whātasi mai pele nganga I le sauninga whalipkopo, po tue sauninga fōi lo toi, mātou te talo whai o whamnyanga I mātou ai ngā umalawa whapeo na whātasi mai lini tula, mātou te alof te lawa I lau fio, mātou te whaine upomulawa, so whalua Belus Kirsu. Amen. O le taimi nei o tatou whamawaenga. Right? See
te a uele mawhai ona o tahui atu e sa sala lo ma whanawhana i taimi ma o si o uolanga mama e a usili o e i pelina lo alofa na fofoa i ta ua mawalo umalo si wanga lo fa amaoni a o lo alo faile fo Mama elo tina Elena Via tausia oia o lima Na utalo sana famana tua tu Ele I umala u ai talafu Mama elo tina Sia oia o lima O la utalo sanga famana tua atu Ele I umala o ai talafu O se fuala au matala o e mama Ia so uma ole olanga E mana tua pe ilo uanganga Ilo le faatamala Mama e ala upele ua o
Mo
fai mamoli mau ilo ulanga mama ea lo utina utea lo fatele ya te oe oe o lo ufa amoe moe alu
was a child. Before life removed all the innocence, my mother would hold me tight and whisper that I was her true best friend. Take hold my hand when I had my fears and help me face them right through the years. Oh, I knew for
tele na malanga, Sister Siva. We love you. We miss you. To
Over. Yeah. Come on. Yeah. Yeah. What do you make it do? Oi. Yeah. O mano fi o Lucas ka. Pero esse aí, uma pelo. Yeah. Lemon leak. Yeah, it is. And it's easy. Yeah. You get it. Ja, maar dat was een la lene fena to tato. Poto ni tula. Na forma fena. Tato ni foi de tino tinha soia. Toaimau, Siva, Tipa, Siva. Samoan, foi de Toaimau, chat. Se foi de la pena foi a va foi mo la sofia mo tinha tua. E ela que a tua ela tá tovi de uma mal. Ama ela vai no de Samoan toia. Siva, mo de como de mal. Como mole le malo tatuainga. Si apel malu mal ngao patalu nei sama mal. La
Le pula Kristona Xake ko te whamalia I le whasila o ele. A whai mo o le sanga le Toaimau o tino maniu ia Toaimau si. O te talo I lau fio I iai lau puipuina mai ngā kura mala uma o lau. Whasawina mai o ia o rona tino. Se ia o le tai au o toi a tō whamanuia I ati ia. Me e mwhai o le mātou toi wheiwa. Le whorowhoranga wa umona e hapa nei mātou. Na mātou tamai o le langi. Stai mātou taliwatu I ainga ma whanua. Whamanu moro. Martia ma leo leo ala uma la uia ma savalia. O mātou tanaka kai totas. Whai ai nei whamanua. I le swa pelo Jesu ke visu. Amen. Ja. Termineo, meta to pese. Nara poye tino tinamo no pa Toaimau. Tausia ma le whaamaonia uio lima Ina ua le tau lau whaamoe moe ngā matua Whaao lau la I ta lau tā mau Tani umalawa na o tā ua Whai ma whaamalu malunga a o tupu tupu a e itua Na e tausia ma le whaamaonia Tele o o ngā sa pena ana o wao ina mai shoptina. She was a teacher, a quiet warrior, and a faithful disciple of Jesus Christ. That her mother raised a righteous woman of God. Whaftai le awa noa sa fo ina mai mātou te tausi ai si mātou tina. Amu ia mātou, awa se tina e le whatua ia lo nalo, e alofa so se isi. Whaafetai mo le alofa na e tū ui lau whatu. O te mana tuana maa, a o novo novo tausia. Saya papa mai isi o te alo whai ata oi, mas tai molo tausia tia. But she made sure that her kids have their home. Mom, o misia lava oi.
Amu ia mātou moa se tina lele. Se tina e whaalafi ona tinga e whaangalo i ona lau mata whiawhia. Halalo kinga e kia ia o wola i kongo kalale. Awe lo whaangalo kongo kalale. Love is patient. Love is kind. Our mom is love, and love never fails.